Napa polè ca'èpon Habib Hasyim Banyuwangi? Segghut acaramah ka panjhennengngan dhimèn almarhum rahmatullah alaih. Bilâ bâdâ orèng lakè' pas ngabâs bâdâ na'-kana' kènè' nga' panèka, dhâbuna Habib Hasyim, "Ghulâ mon bâdâ na'-kana' kènè' nga' nèka-nèka, enga' ghulâ ana' è roma." Kèng mon bâdâ rèng binè', ma' pas kaloppaè ka binè sè è roma. Nè, Habib Hasyim, Habib Hasyim kan tadi. Kèng èkèr-pèkèr bi' ghulâ, ma' cora' iyâ ongghu, can ghulâ. Sè aghellâ' sampèyan sè nèka kèya. Dhâddhi sampèyan merantau ka Malaysia. Merantau sampèyan ka Malaysia, nyarè lako sampèyan è Malaysia. Bilâ tatemmo bân na'-kana' kènè' èbâ-rèbâ nèka, enga' sampèyan ka ana'na sè compo'. Kèng mon pas katawè, abit jilbab enga' nèka. Kaloppaè ka sè compo'. Palèng pas ngoca', "Sè compo', compo', kanto, kanto." Padâ bi' kanca ghulâ, masyaallah, kèng ghulâ kala mangkat ka kennengnga. Bârâmpa bân andi' binè ka'ènga'? Sèttong, èko. Alhamdulillah, iyâ, bân, iyâ, padâ sèttong. Iyâ, bân ngoca', "Engko' rèng andi' sèttong, lè', èko. Satu di sini, satu di sana, satu di..." Bo, bo, bo. Paya bân, can ghulâ. Yâ, jhâ' rèng lè' pakat bi' sabâ' laèn. Lha, mangkèn ka'dinto kalabân bâdân haul, sè bâdâ ka'dinto pas èmot. Iyâ, iyâ. Engko' iyâ haul nagi, iyâ, ghu'-lagghu'. Ko' rè bhâkal matè, iyâ, iyâ, ghu'-lagghu'. Coma permasalahanèpon bâdâ sèttong yang perlu kita bahas hari ini. Apa? Orang meninggal dunia itu bisa langsung pas cè' sobung omorra, bisa ternyata tetap hidup sampai kapan pun. Ka'dinto. Kita berharap walaupun kita mati, tapi tetap hidup sampai kapan pun. Ghellâ' kiyaè atahlil bâdâ Fatihah, terlontar dari lisan mulia beliau, "Ila hadratin Nabi." Èsebbhut polè, "Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani," bân wali-wali sè laèn. Padahal beliau sudah wafat, loh. Orèng mayang dâ' sè kennal, loh, ka Kanjeng Nabi, ta' tao, ta' toman tapangghi pon. Malah, ghulâ bhâi. Ten. Mon teppa' segghut ghulâ. Malarat, loh, mimpin Nabi nèka. Mon teppa' segghut ghulâ. Lha padâ bân sampèyan. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, beliau wafat, loh. Ndak pernah, loh, ketemu kita, tapi tetap disebut. Asy-Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, tahun kemarin itu, beliau itu wafatnya sudah 100 tahun. Laèn omor, omor beliau itu 90 sekian tahun. Berarti beliau itu sudah dari hidup sampai wafat itu 200. Ka samangkèn ampon. Lah, 200 tahun orèng mayang itu ta' toman, bhunten. Ta' toman onèng. Kèng ma' onèng Al-Fatihah ka Syekhona Khalil. Lu jhâ' ta' kennal. Dhâng-kadhâng ma' habis-habis, acabis ka Syekhona Khalil. Padahal è ka'dissa' namong asta. Maso' bhâi berrit. Maso' ka'dinto ampon bâdâ getaran rohani. Coba bayangkan. Èngghi, èngghi. Bâdâ getaran rohani. Kita tahlil, khidmat betul, hikmat betul. Sampè' kadhâng nangis-nangis. Sampè' kaulâ bân ajunan kadhâng mator. Kalabân barokana Syekhona Khalil, malar moghâ tekka hajhât. Begitu, loh. Wafat saja ghi' bânnya' rèng acabis. Lah, pertanyaannya, dân kaulâ bân panjhennengngan samangkèn ka'dinto para rabu, mon ta' dhuli aghâbây kalakowan bhâghus, maaf, maaf, jhâ' ghi' odi' la dâ' rèng acabis. Apa polè sobung omor? Padâ sakalè. Kaulâ ngètèk. Billahi ngètèk kaulâ. Muslim ngètèk. Kemarin loh, Pak, putra Pak Ridwan Kamil itu loh, Pak, ya. Eril itu. Beliau itu wafat ma' pas molja kassa'. Sanapa arè tasellem bâdâ nèng è songay, ghuru ma' pas utuh. Sampè' can ka'dinto nèng bâu minyak, minyak anu, can, minyak apa napa, enga' minyak tellon napa, can. Nèka ka'dinto nèka. Utuh, loh. Oh, mon andi' kaulâ bân sampèyan tasellem nèng songay, bâdâdung, lempo, Pak. Bârâ, Pak. Bârâ, Pak, padâ bân jhuko' budhu kadhâ. Ini jasadnya utuh, loh. Orèng-orèng sè acabis ka astana ma' cè' bânnya'an, dhu jhâ' bânnè rèng wali. Bânnè kèyaè. Bânnè tokang pidato. Lem atè nèko, "Ya Allah, ma' cè' moljâna Eril." Abun-èbun rèng entar ka Eril. Dua samangkèn ka'dinto tokoh yang menurut saya luar biasa, fenomenal, monumental.